Halo guys, welcome my YouTube channel Yolian guys. Kali ini gua mau makan odading. Hello guys, sama temen gua Felix. Halo. Nah ini kita mau langsung menuju tempatnya guys. Nanti stay tune terus dan kita mau langsung nyobain odading. Hello ya guys. Yoi. Oke, terus sampai tempat. Bye bye. Oke guys, sorry guys buat kemarin guys, karena gue baru upload video hari ini guys. Makanya buat kalian dukung terus, subscribe channel gue, buat gue biar upload video gue tiap hari guys. Semua macam 15 ribuan. Jadi semua macamnya 15 ribuan guys. Lihatin bro, ini pembuatannya begini. Nanti aja lah, ini habisnya nanti lah ya. Iya. Alright guys, kali ini gua udah ada di Odading. Hello guys, yaitu di Jalan Pati Ukur nomor 83 nih guys. Makanan ini berbentuk kue yang sangat manis guys. Ini cukup lumayan guys buat nambah kenyangan kalian atau cemilan guys, atau oleh-oleh. Rasanya itu variannya banyak, ada green tea, ada choco chips, ada strawberry, cokol meloti odading, dan masih banyak lainnya guys, varian-variannya guys. Langsung aja buat kalian yang anak muda Bandung pengen nyobain citra rasa yang beda, langsung datang ke Odading Hello di Jalan Pati Ukur nomor 83 guys. Oke, see you terus, thank you. Dan gua mau cobain makan dulu guys. Thank you guys, tonton terus, jangan lupa Yenibar TV. Welcome guys, balik lagi di sini dengan gue Yolian dan gue ditemani oleh kameramen baru guys. Kameramen baru guys. Kita ini lagi ada di Pati Ukur nomor 83 ya Lika. Iya, 83. Di Odading, Hello Odading. Kita mau cobain odading guys yang manis-manis. Ini adalah vlog pertama gua guys keluar. Tadi gua buru-buru kesini diajakin Felix teman gua. Langsung kita mau cobain odading. Kita lagi nunggu guys. Oke. Ini teman gua guys, namanya Felix guys. Dia buka juga oregano, ya kali. Iya benar. Ini bisa nih kalau yang mau pesan-pesan makanan di Bandung nih, gue bantuin promo coy. Nah ini udah datang nih kayaknya, banyak udah datang nih. Oke, makasih Pak. Oke, makasih. Makasih. Udah datang. Nih guys, sekarang kita mau nyobain odadingnya guys. Ini udah datang bro. Nih bro, gue nyobain dulu bro. Nanti lu makan bro. Nih odadingnya, ngerasain ini ada rasa choco chips. Nah ini ada Oreo. Langsung aja kita cobain dulu yang green tea. Ini green tea ya? Manis. Manis banget. Jujur gue kurang suka manis guys. Tapi enak sih. Jujur enak banget. Tuh lagi. Harganya murah ya. Harganya 30.000 aja dua. Satunya berarti 15.000.
Kalau nambah topping bayar lagi 2.000. Kita nyobain yang coklat itu. Ada Oreo-nya ya. Mau nggak gua suapin? Mau nggak gua suapin? Jatuh. Ini jatuh. Temen gua biar nyobain kan. HP-nya. Lu gantian. Cobain. Teman gua mau nyobain guys nih. Udah naik 5 kilo kayak dari jualan makanan. Gimana Lik, enak nggak? Nah, lihat kesini dong matanya dong. Enak. Rasanya gimana? Oh, cocok buat oleh-oleh. Cocok buat oleh-oleh, terus buat makanan cemilan cocok ya? Cocoknya juga cocok. Lu termasuk suka yang manis gak nih kalau kata lu? Gua kurang begitu suka si manis sih, maksudnya ya kan kekiniannya aja. Nah sekarang kan kita udah beli yang manis nih. Kita nggak ada minum Lik. Nih cocoknya ada air putih nih di sini nih. Gua juga agak ngeganjel sedikit. Nanti abis ini kita beli minum. Ya udah siap. Nanti dibayarin sama si bos oregano coy. Kita cobain lagi ya makannya. Oke. Ini enak guys, mantap. Nih buat campur yang green tea sama coklatnya. Jadi kalau mau pesen bisa nih di Jalan Patiukur nomor 83 guys. Recommended lah buat kalian anak kuliahan. Jangan kantong pas-pasan, ini cocok. Kalau mau pesen bisa di Grab sama Gojek, tadi gue lihat sih bisa pakai GoPay. Kata gue ya, antara dua ini yang recommended kata gue enakan yang ini. Enak. Lanjut makan guys. Mungkin videonya segitu dulu ya Lik ya. Nanti Ya. mungkin habis ini kita mau lanjut cari makanan lagi yang lain. Yuk, stay tune ya guys. Stay tune terus, jangan lupa tonton terus di Yohan Rian channel. Oke? Dah. Aja lah yang nge-vlog gua. Kenapa gitu? Karena gua mah kenapa nggak apa-apa. Udah sok gua aja lah yang nge-vlog. Guys, ini kita udah sampai di apa nasi goreng. Bistik sawo kurung. Sawo kurung guys. Ini kita mau nyobain. Tadi lu pesen apa Lik? Nasi goreng cikur. Nasi goreng cikur. Gua pesen nasi goreng original bistik ya. Ini malu guys orangnya. Kenapa malu sih Lik? Malu aja. Masa malu? Gak apa-apa lah. Nanti kita lanjut lagi ya kalau udah makannya guys. Ini kita nungguin. Ini letaknya di jalan apa nih? Jawa sawah kurung. Jalan Sawah Kurung coy. Oke. Nih guys sudah datang nasi gorengnya yang original. Ini ada bebek, ada nasi goreng, ada ayam bistik, wortel, kacang panjang. Oke. Kita nyobain makanan dulu. Yang punya lu belum datang kan? Ini gua nasi bistik original. Enak banget. Sebelum makan kita bawa dulu. Iya. Ini video dulu video. Makan dulu makan. Ini enak, bakar-bakar. Udah banyak kok. Mantap banget. Nasi gorengnya buat nanti. Kalau ini baru gua suka nggak kayak tadi. Ini tempat kedua guys selain tadi odading, ini sekarang nasi goreng bistik sawah kurung. Kecapnya, baunya
Tuh kaki. Buat kaki apa sapi. Ini ada biskuitnya, ini ada friksi kentangnya, wortel, kacang panjang. Pedasnya mantap. Taruh aja nih. Kita nunggu yang punya teman. Maklum kalau suaranya kecil guys, belum pakai mikrofon, belum pakai clip on. Jangan dimatiin nyalipnya, di video terus aja sambil gua makan. Mantap guys, enak goreng di hotel. Banyak banget. Pedas juga ya. Wortelnya biasa. Kan mungkin segitu aja. Kasihan teman gua megangin terus. Nanti kita lanjut aja ya. Lihat nasi goreng yang teman gua pesen apa. Lanjut. Oh iya, siap. Selamat makan. Masih teh. Nah ini temen gua udah pesen nih. Ini namanya nasi goreng sambal matah. Cikur. Oh, sama cikur. Salah. Sambal goreng cikur. Lu lebih spesial ya. Wah, ini ada toppingnya ya. Ini apa sih, Wik? Sambal goang. Sambal bawang. Ini apa aja nih lu sebutin dong. Jadi nasi goreng cikur. Ini kerupuk dikasih kok gua. Ada kerupuk. Kerupuk gua juga dikasih. Ada ayam bistiknya nih. Enak banget nih. Ini ada saus. Saus apa ini namanya? Saus bistiknya nih, saus original ini ada sambal goangnya nih. Oke. Sok, selamat makan nih. Gantian teman gua videoin lah. Mantap Enak, nggak? geng. Mantap nggak? Mantap, mantap. Mantap mamen. Kita kesininya sore guys, biar nggak terlalu gelap. Mantap, geng. Kalian harus coba, geng. Ini ada di Bandung, Apalagi kalau kalian daerah Sawah Kurung, kalian harus coba, geng. daerah Ciatel, daerah rumahnya Hendra. Enak nih, coba aja. Mantap ya? Mantap. Ini satu porsi yang punya lu berapa tadi? Ini satu porsi 28.000, ini satu porsi 28. Yang ini satu porsinya 26. 26. Yang punya gua 26 yang original. Beda 2000, guys. Mantap ya tapi ya. mantap. Guys, kalian bisa pesan lewat GoFood, Grab. Kayaknya kita makan dulu guys. Lanjut nanti aja ya. Rekamnya. Udah kenyang bro. Bersih, bro, kenyang. Mantap. Enak ya, rekomen ya. Mantap, mantap.
yang pengen kesini nih bisa nih langsung Jalan Sawakurung di dekat Sekolah Kalam Kudus. Ya bener kan Sekolah Kalam Kudus ya? Iya. Recommended bro. Oke lanjut aja. Gua mau makan dulu. Oke.